og nema bara, ég meina þetta samt sko, að þú veist, ég meina þegar Þorgrímur Þráinsson var að tala gegn reykingum bara eitthvað árið 1990, þá voru þetta eitthvað, hætti þessu maður, svo lame, eitthvað, þú veist, bara svona spoiling the party, skilur þú veist, og ef maður kemur einhvern veginn inn í þetta núna, bara þið vitið að, þú veist, þetta er sko að fara að stytta líf ykkar, eða skilur, ég er til bara að koma með svona þannig, þetta er að fara að stytta líf ykkar, ég held þetta sé sko, þú veist, ég held að samlíkingin við sígarettur sé nefnilega góð, út af því að það vissu alltaf allir að sígarettur væru óhollar. Þið vissu það á 19. öld, bara alltaf. Af því að fólk bara hóstaði og eitthvað, samt var einhver líka eitthvað, já, þú verður ferskur og einhver einbyttingu og einhverjar auglýsingar. En innst inni vissu allir að þetta var ekki gott. Svo hérna vitum við ekkert sko sambandi við krabbamenn, við vitum alltaf hvað krabbamenn kannski fyrir á miðri 20. öldin og byrjum að rannsaka það og þetta byrjar ekki fyrir á 7. áratugnum að vera bara beint correlation og bara, jú, þetta sko óholt. Bara svona, það komið eitthvað svona sem heitir vísindi. Það sem ég held að þegar kemur að þessum kultúr, þannig að hvernig þú innbyrðir upplýsingar og hvernig þetta grillar á þér heilan, við vitum öll að þetta óholt, vitum alveg að þetta er ekki gott að sjá eitthvað 3 ára barn vera bara skruna, við höfum eftir að fá bara því hart empirísku rannsóknarniðurstöður og þær munu koma og það verður fyrst eitthvað svona, og núna eitthvað svona Þorgrímur Þráinsson ára yfir því, en svo verður það bara no-brainer eftir einhver ár, það sem verður bara kóra á að spá eins og með sígarettur. Já, ég endar gaman að segja frá því, ég held ég sé með þátt frá einmitt árinu 2019 sem að ég gaf, eða snemma árs 2020 sem að þar sem ég sagði nákvæmlega þetta sko. Já, sem að ég bara sagði að þetta yrðu sígarettur og ég held að þetta sé rétt hjá þér sko. Ég er að kenna náttúrulega úlingum og ég segi bara, eftir hvern einasta tíma þá segi ég bara, því minna sem þið eru í símanum, því minna heimskverði. Þið verðið heimskari að vera svona mikið í símanum og það kann að hljóma bara eitthvað svona hvasst, en það er eins og þú segir sko að þetta er samt svolítið eins og segja bara ekki reykja núna út af því að það er mjög vont fyrir ykkur. Já. Það hljómar leim og eitthvað þannig, en samt, og allir krakkarnir gera sér grein fyrir því. Já. Og mér reyndar til mikillar gleði þá koma þessum Timmin og segir, Tóti, skjátími minn er orðin, komið niður fyrir 2 tíma, maður ertu ekki ánægð með mig. Af því auðvitað er allt sem er í lagi í hófi og allt það og hins vegar virðist mjög margt við þetta að vera ávanabindandi og bara löngu búið að sanna það og allt saman forritað til þess að vera ávanabindandi og fíkn, þú veist við þekkjum það að það er eitthvað samt sem verið að stúdera alltaf meira og meira, en fíkn er ekkert grín sko. Ég meina, þetta er bara, það er verið að sækja inn á sömu heilastöðar og er búið að vera manipulera fólk með í árþúsund sko. Fólk er búið að vera með fíkn í áhættu, spila fíkn og þess að þar í eitthvað kynferðislegt og það er allur vendist inn að þeir keyrir út á eitthvað svoleiðis og fíkniefni og áfengi og eins lengi við höfum haft það. Þannig að þetta er einhverja heilastöðar sem að því miður er aðeins verið að misnota í þessum bransa. En það er samt sem betur fyrir bara hluti af framþróuninni í upplýsingatækni og þess að það er sem betur fyrir mjög margt jákvætt sem við verðum að þróa líka sem að er að bæta okkur og jafnvel gera okkur gáfaðari einhverju leyti